Kardot Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponitha. Diring sub center along radatum chini dunde pin pen doktor kadjui ajok diring aradatum aphan pamang huprong. Labangso sub center ke government atum pensi piponlo. Lapen aprang prang a doktor atum ki mesen lo sitami non labangso a doktor abang ke radatum aphan than thi pin pensi katchong hujuilo. Lasi diring aradatum ki non ke mang huprong asonsi manderlo. Athimhanon ke barla apor nangle luti kesokyun e sitami do opu. Lasi Kiduk arada tumjongsi sodet pulotang te ake hiloki chipon thekthi lasi Karbi Anglong Autonomous Council Medical Surjo Rongphar Local MSC mate Richard Tobia phanta choning ripon nonama doctor aphan nangtoi ik serak nangpo diring arada tumpen choning ripon prapjin pen doctor nangtoi paprap serak ason tipusi hawar arada tumpen choning ri parsik pon Kardom pini wosega chiklo niphai trok pini dangni tum diring do under doar baguri constituency ke parlo diringa puling angkang made dak diringa havar aparman pini kechengsi herang kya bitung alang litum phantame akero pilo alang litum dangni tum kacho phapona teng pen home report la se jasemet pini Karbi Anglong arat phan nilitum Karbi Anglong ar loke charia tum hani tum kapachini kang tungbang ke lahelo je kachuni rikang tungbang ke lahelo pini dangni tum diring angkang along Karbi Anglong pen angkang hona jok sarkar pen angkang hon jok labang so sub center mate si kichilang avar saya ahem nang kim lo nang kim pen penangana ningkan lason si damlu tami pening abang lason nonim tum asap so kasik sa abang lalo non napor dak nilitum long kidunang ji doctor mate si kilang ahem phu alang li kopi pen koson pen ne aning ki olo ne mante koson ne dak nilitum along pen katjui lo las labang so ki katjui ajok non nilitum rada tum kisung abang la helo athenon barla por kisu la pen preexam abur kisu lason do las labang so kisu nilitum tong se kot pen nitum kunani akhilo hospital mate akhilo ni tunge jipon jipan bar sai vela se jase mera dak dowai mu mate bja hong seleni ebong lason ke enji phan dak a hubida dolo la so hubida pen joy ke joy wan phan pini ni tum bang ka sik sakla lo la si prabjin pen ni tum ladak Karbi Anglong kachari bom non KCC Autonomous Council abitung atum phan la pen amparta me em mate las kopilo medical em ake hai surjorong pharphans tame alang li phantame chuning ri lo prabjin pen non ke dam tanga doctor matle pachivangji la pen Banreti mungpi Karbi ahan kejor pen hemtu nisi chelana ipon Wosigni phai trok arni lakhain kora trok dwar bagori constituency angkang deithor main town alongsi Banreti mungpi Karbi ahan chojor cholang ponlo Banreti mungpi ke Karbi ahan chojor cholang pon lake pining an ningkan pho nangpleng etlo Laso ahan chojor cholang pensi hemtu nisi chelana iponlo lapen ki nili block penta osomi organic retail outlet ahem penta Banreti mungpi aphan kepa Georgie aphan order piponlo lasi local MSC mate Richard Tobita nangrap lo pusi Banreti mungpi pen pherangkya thengnu nangche thandun lapen ke lakha kretroxi bukajan assembly legislative speaker Dr. Numol Mominta nangrap lo puta Banreti mungpi pen che than ponthu lasi deithor arata nangchunam nangchoret pon bom puta Banreti mungpi pen than pachini ponthu Mohamaya VDC lapen Mondal Committee atumpen soka chili lapen soka dowai keron pon Wosigni phai pho arni Mohamaya VDC atum Mohamaya constituency ke parlo polling station thongke praisi atum aphan sok achili lapen sok adowai ake joipen keron pon Bangso ahut Mohamaya BJP Mondal Committee me phu purno intia tum pendanglok penang an Mohamaya constituency along BJP klembang phubang phi atum chetong dunsi sok achili lapen sok adowai keron pachetang pon Bangso aphi samhelangso ITDP development block pen Hauraghat ITDP development block atumta bangso sok chili keron amaya long chetong dunsi world environment day katalon ajame kedeng pedupon Bangso ahut Mohamaya VDC chairman Rajesh Teron Penjaponsi dokmoka ahithi ajo rong phokep sosi thengpia klimsi tami ke e kisom pedupon nileto Mohamaya ahomusti long pustame pini nileto ladak mondol committee pen danglok BLCC lapen la VDC team lapen kaduk awe tilang pepen pini nilito mahamai humusilong pustami world environment day labang so arni katalon don la sinilito la so katalon mangke lalo je nilito along thengpi arong ipon lo la si la so thengpi arong ipon det pen angko nilito mahamaya ahumusti pen jitu non agriculture hin pen
kaprek acili keron pon pini ni tum la bakso asai tak lem pon lo pini lang bakso asai long pusame ilitum aningkan wang sitame kidu ke la tum han chili ke cholong thek thia tum phan nilitum la puson si pini sitame ron pon lo la sila so keron long bangke churupar piglo al thema ilitum CM akai tuliram long hangsar alang li ke claim ke misen pena jene la pen ilitum em sar lun sing teron sar ke misen pena jene nilitum mahamaya humusilong pustame aningkan wang sitame la puson sok achili sitame hana chili akhot ge hana por hana chili la puson nilitum rada phan ron pon long lo asni pini pustame nilitum la puson si kiron pon lo la silada kisan kumuti do alang litum pensi alang litum phan pini nilitum pilo la selang litum kadu kawe la kumuti pen alang litum ron pon po hai kadu kawe nilitum mahamay long 31 apias do la sila 31 apias ang kangalong arong dupik la sila hai hui sitame alang litum la piasang kangalong local community atum sitame ala dak itu kela katum mane chili kilong tekte atum pan pajir dampo alang ditum kela lo hybrid asok do labangso bangke 30 quintal lapen angke la jitu general pe la son asok do halata bene o hala general bang 30 quintal lo hala hybrid bangke 3 quintal lapen zinc sulfate 15 quintal do lapen lime 15 quintal lapen NPK 150 liters do ladang pini ni tum keron ponlong nilitum rong pokep ni do pini ke ipon Samilang so police station ahin penta wall environment di ara ni pacheton dunsi thengpia klim ke asai kedeng pon lakha krepli korkan thi constituency ke parlu Samilang so police station along wo signify pho arni wall environment di ara ni pacheton dunsi Samilang so police station OC Biplab Das ahin pen chepater piponsi VDP secretary Songkor Doimari lapen Samilang so local along man ke duatum Samilang so police station staff atum chelang pet pen thengpia klim ke ipon Samilang so police station OC Biplab Das ahin pen kaning je pon ke thengpi thengprang along pensi munit atum oxygen kelong pon bonta nona kaya long thengpi thengprang kivir bomji ang taxi thekpon long thengpi thengprang kijum bom ajoksi arni kisu kiphang ok nang bat bomlo lasi puthot abang phuti na tumta thengpi thengprang aphan kerai kom ji aphan anutin alongta arpudo lapen hemalong sitami thengpi thengprang ke ponji aphan chuningri pedopon Samilang sopen long bamoningti Karbi Anglong news আজি আমাৰ সামিলাংশ থানাৰ প্ৰাংগণত আমি আজি আলোচনাৰ মৰ্মে চৰকাৰৰ অনুমতি ক্ৰমে আজি 5 জুন তাৰিখে বৃক্ষৰোপণৰ এটা কাৰ্যসূচী লৈছোঁ আমি বিভিন্ন গছপুলি লগাইছোঁ তামোলৰ পৰা আদি কৰি বুকুল চুকুল যিমান আছে বিভিন্ন গছপুলি আমি লগোৱা হৈছে ভগৱানে যদি ভালে ভালে কুশলে ৰাখে যে গছপুলিটো ডাঙৰ হ'লে ভৱিষ্যত আমাৰ দেখিবলৈ সৌন্দৰ্য হ'ব ধুনীয়া হ'ব সেইটো কাৰণে আমি সেই উদ্দেশ্য লৈ আজি আমি সকলোৱে থানা ষ্টাফে বা বেলেগ মানুহ আহি আজি এই কাৰ্যসূচীত যোগদান দিছে আৰু সকলোৱে মিলি আমি গছপুলি Nilitum Karbi Anglong news apherang ke dorsing tok bipen APHLC mepu jai kathar along humri damsi re-election kilik dovek pumapu alam the chethan chimunasai kedeng pon Perang kipen jai kathar aphan karjua hu jai kathar penang ke thandun ke non malom rat atum aning the bibi alam the re-election aputhak nilipini Karbi Anglong news along than ik daklu election ke dovek po athima 6 schedule aron ateng pensi nilitum ke claim athima governor da 6 schedule kachipai phoke governor lu lasirat atum manghunang ni election ke dovek po pusi perang ke thengnu ningje ponlu tangte perang ke thengnu ka ningje pon alam thele arjuponik sinem Laposi alang lipan ke thang da kape doji aja ko ave alang li amal alang itu governor amasi Assam state chief minister ki pulo la state election commission men pa conduct that kedi voter list pa salam that lage ilitum inglong arat tum hange kahe don nay bostu la tema election kape do hello autonomous council ilitum autonomy hedi lage aputalo lage lavete lage itum autonomy longle laposi itum case file dat lo lapen high court along pulo high court ta lage deng dat lo alam bang arnisi may arwachiklo from cap arni from cap kali inquiry sir cap arni la so lang deng dat lo lapen deng dat lo potsi election of frank si itum case ke file
non election of figen ko hala election ke hai tum de ko la bosi election ke hai tum an ke la ke case along implit nahi mane pachera abdul ling nahi bu alam high court chief justice ta pudet la sila council in ko bang ko ra trok do election pen ke hai la tum an ke non hala case long sir abdul ling alang litum amit hang si arjab nang po ba amit hang le arjab je se ka court along amit hang le arjab je se alang litum kahayar advocate hala dak pa parjab nang po alang litum malak la pen lage doji ke arni si thom kep arni pen ruini pulote kwana ni lo ne nang leji la ruini ang bong la so an amen an hadak submit that nang po court along la pen la phige court to ma order pitu po komantu lo ne hearing ge doji la hearing tang det lo te ni li mata ka hearing lo po te alam da do elu lagi tek dak alam bina mati di lagi alam da do elu lagi la non ke do tang council ke la ke cancel det ni li ke chinia tenge an barge pd pinchong det po bangai li protected det lo seta constitution ating ponchat aron ating la apen 6 schedule ating lo te la non ke do tang election bang ke la non council ke la ke aron repen si do lo ka chong hu lo la tum mang ke la pen la tum mang ke no e cancel det po la pen re election ke do to go po kantela non la 6 schedule long ke ato ka be ke pen pu ke governor se pen pu la se la ka do ka be authority ta me la election apa ta me la governor pen se authority bilo la tu me opinion la plan tu bolong te la bang so bang ke un elo di la ke alang litum un elo la governor pu si tak constitution ang ru Francis Karbi Anglong news ke lang dona ra kan susri kadon te to se pini ili na kahomri la ke itum ka do ka be ka me jini ke tum ni nge chenai la ipeter si no pen mai tu ke hai jai la khar hanang ngan si no pini ni le bikin ko itum kahomri ke lang lo to non re-election na bang so ta ni ka ji puli kun ta to ka be Karbi Anglong ra kan kami Facebook lo la ke social media lo je thang ko bang so ra ta mani karon bang si produk pen kali ko ngasih no sapang si Karbi Anglong news pen nang kan karon baje glosan si pini naw kan ka juga lo non re-election itu sia putha rara to man ninga rong pen ekdom kai social media long kami ko man ninga rong ko pen si la comments dito sila bang so putha re-election do wek ko ma pula bang so putha ngale ta kan re-election dovek po kipu haidet ne litu ni ku haidet ke jua prang election ka pedo election do dia ko ben si de file case file lo notification iklang ben si ye ponchayat aron ben ke election pedo e ke pedo e la ben la ke English pen la pen ala law atum ki pu there is a ban mane un elo lage la article 243M along constitution along la pen ponchayat a law section 1 clause sub clause 2 along 9 ponchayat Assam Ponchayat Act 1994 section 1 clause 2 along ke pudo je ponchayat aron ke 6 schedule along ri ke thang ta ajakong pedun claim un wadak tok tak lama si and the state election commission si election pedo state election commission ke lage ponchayat law section 114 pe si pinchong tar mane athike lage alam ke dam kelia bangal po hello je state election commission ke ponchayat amunit pina lage 6 schedule an kang lo nang lut chok lo te lage munit jong lo lage officer ta kali thang ta kali la puloi je plan aya kong thang ta ve itu ahokalamen tu damul te hala wutunga jipen ba pu parang kuwa pen nang lut chok lo te alang li thang da account velu si du ken te governor ke constitutional lo nge governor ke thang da li constitution itu mudak rai relo Chelo party losan ale malom so kan itu makan Karbi Anglong news long apol ni ke pepo la si kato we Karbi Anglong rat kelang do rat anta chelo party lo la si na tum al sini tum alang li pen cethan cimo war sai ni tum asai ban itum deng tum bompol si pini li tum cethan cimo pon war sai ban si